SBC i prezant progranm parti politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: Seychelles United Movement, SUM, Seychelles People's National Movement, SPNM, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Parti Laliberte, IBT, United Seychelles, US. Premye progranm i par Seychelles United Movement, SUM. Byenveni, frer ek ser Seselwa. Resaman, nou'n tann Prezidan Larepiblik dan son Question and Answer State House pe abord diferan topik. Me ozordi, Msye Francis pou li donn nou son pwennvi zeneral lo sa Q&A. Me avan nou konmanse, Msye Francis, nou tande ki SUM in vin en pe pli vivan sa de trwa zour. Ki pozisyon SUM avek politik Sesel le moman? Bonswar Clive e bonswar lepep Seselwa. Efektivman, pour premye kestyon lo zafer SUM, SUM i fully active, mon krwar tou dimoun Seselwa, mon krwar zot surprise, akoz en kantite dimoun ti ekspekte ki apre eleksyon, en parti i al dormi, i kouver ziska next election. Me selman nou'n war ki nou'n bezwen vin aktiv, se akoz lepep Seselwa pe kontakte nou. Toulezour nou pe ganny call, toulezour kot nou lofis dimoun pe vini, toulezour nou pe ganny lo social media dimoun pe met zot bann konsern devan nou pour nou be zot voice. E toultan nou dir kot SUM, SUM se sa lavwa lepep Seselwa e nou pou kontinyen be lavwa lepep Seselwa. E nou pou kontinyen travay pour met bann keksoz devan ki pa pe fer Sesel bouz devan. Mwan, mon en patriyot Seselwa, parey ou, e parey tou Seselwa, e nou anvi Sesel bouz an avan. E si nou war i annan bann polisi oubyen bann aksyon en gouvernman ki pe fer Sesel an retar, nou, nou pou koz against it. Pour nou kontinyen, koz en pe lo question and answers Dokter Herminie, State House. First of all, mwan, mon ti a kontan pas en pti mesaz avek Prezidan Herminie. Se ki next time i envit bann religious leaders kot State House, mon ti a kontan i fer zot fer en pti lapriyer, beni sa State House en pe. Me selman sa ki Prezidan in koz lo la, i annan de trwa topik in koz lo la, me enn bann topik ki vreman tous pour tou Seselwa, se ki Prezidan in konfirmen ki pri lavi in monte Sesel. Akoz in dir ou koumsa, avan ler i ti pran pei, ti annan 200 dimoun ki ti lo social services. E la i annan pre 1000 dimoun ki pe ganny sipor sosyal. E sa i en fact, akoz dimoun i bezwen sa sipor sosyal, akoz lavi in pli ser Sesel. Savedir in montre nou dan sa dernyen 6 mwan, Seselwa in vin pli mizer ki zot ti ete avan. E sanmenm sa rezon Seselwa in bezwen tap laport sosyal. E sa 1000 ki lo sosyal, se bann ki tap laport. I annan en kantite dimoun ki dan bezwen, me selman zot pa pe tap laport. Akoz zot feel kekfwa i tro politike, kekfwa zot pa pou ganny ede, oubyen bann kestyon ki demann zot parler tro invasive dan zot lavi personnel. Me selman i en keksoz serye, ler ou koz ek dimoun dan distrik partou, tou dimoun pe konplent ki sa pri lavi in vin pli ser, e Seselwa i pli mizer. Don't forget, avan eleksyon, nou ti annan plis ki 40% Seselwa ki ti pe viv dan lamizer. 70% ti lo borderline lamizer. E la, mon pa konnen ki numbers i ete, e ti a bon Prezidan i vin ek en survey pour dir nou kantite dimoun pe struggle pour met manze lo latab. Me selman sa pwen ki ou'n aborde, pour mwan, konman en dimoun ki'n get sa Q&A osi, Prezidan avek son CEO in pran bokou lafyerte dan logmantasyon dimoun ki pe akse servis sosyal. Ki ou pwennvi lo la? Well, sa i en prensip sa pattern sa gouvernman. Konnen, parler, ler en gouvernman i anvi win election, si lepep i depan lo li, i garanti sa lepep pou kontinyen vot pour li. Kekfwa Prezidan ek son parti pe prepar zot pour 2030, pour fer sir ki annan ase dimoun ki depan lo Leta, e fer sir Seselwa pa mizer, e pour ou kapab ganny manze ou bezwen demann Leta, e kekfwa sanmenm sa rezon zot fyer. Me selman, listwar in montre nou kote i anmenn nou. Sesel pou an retardan. E nou kot SUM toultan nou koz lo economic prosperity. Empower nou lepep pour zot kapab debout lo zot de lipye, empower zot pour zot kapab achieve zot dream. En lot pwen, Msye Francis, ki Prezidan in aborde dan son press conference, se sa zafer anpes avyon Taiwanais anvole ziska Eswatini, ki li menm in dir i ti fer sa desizyon. Ou konnen, mon krwar nou'n war en kantite keksoz kot gouvernman bezwen vin sey defann zot lekor lo la. Me selman nou tou nou konnen what is the reality. Nou Sesel, parey mon'n dir, nou per fondater sa pei, France Albert René, ti vin ek en polisi, friends with all, enemies of none. Prezidan i dir nou koumsa sa parti per fondater, sa ti Mancham. Mon lenformasyon mon gannyen, don't forget. Premye gouvernman Sesel, Mancham ti prezidan, son Prime Minister ti Albert René. E dir mwan sa ti en lide Albert René. E Mancham ti prezidan zis pour couple of months. Me sa ki ti implement sa polisi, se France Albert René. Pa sa ki ti vin ek en lide ki ti dir, annou fer sa, selman no implementation. En lot keksoz enportan ki nou'n tande resaman dan laktyalite, se devwalman lenportasyon prive pour bann Arab anba Prezidan Ramkalawan. Ankor ou take lo la e take SUM. Ou konnen, mon krwar realite in montre ki, parey mon dir, Prezidan in pa'n fer son research. E mon krwar in fer en fo pa avek UAE. Don't forget, UAE i en zanmi pour Sesel. Prezidan in mont laba de trwa fwa. Me selman pour ou pran bann keksoz personnel Prezidan UAE, ou pibliye lo social media, ou pibliye lo ou zournal, this is en problenm pour sa pei. Me par kont, eski sa pa en lot lavansman akoz i pe tonm amoure avek Lasin ki pe fer sa bann keksoz? Well, kekfwa la ozordi Prezidan i krwar i pa bezwen UAE. Kekfwa i krwar akoz Lasin i en bann pli gro superpower ki annan ozordi, economically zot very rich. Led ki gannyen avek Lasin i sufficient, i pa bezwen led UAE anymore. En lot keksoz ki bokou Seselwa i kontinyen koz lo la, se sa devlopman lo zil Assomption. E pa lwen avek ou lofis, nou war sa bann kantite materyo ki pe mont Assomption. Ankor, eski Prezidan Herminie in bliye ki son pwennvi lo Assomption avan? Nou tou nou konnen avan eleksyon, nou ti dir Assomption ti annan en kantite keksoz. Premyerman, son lefe sa devlopman ki pou annan lo lanvironnman, son lefe ki pou afekte Aldabra. E Prezidan Herminie ti agree avek SUM. E i osi ti koz against sa devlopman. 6 mwan pli tar, nou war devlopman i full on force. E nou war dan sa commission by Judge Twomey, ki zot ti dir nou inisyalman ki Assomption pou pran zis 5% sa zil, e nou war zot pe servi plis ki 50% sa zil. Savedir zot pa pe peye, akoz zot lease agreement i pour 5%, me si ou pe servi 5%, savedir ou pe ganny zil pour nanryen. Konman i ozordi, sa devlopman pe kontinyen parey i ti gannyen pe konmanse avan eleksyon. Konman i ozordi, sa i normal pour Prezidan Herminie, kan 6 mwan pli tar avan, sa i ti pa normal? Avan, i ti pa afekte lanvironnman, la i pa pe afekte lanvironnman. Sel keksoz mon kapab dir ki'n sanze. Nou tou nou konnen Qatar i annan larzan. Me par kont, kot zot stok zot bann zafer, nou war en massive plot of land kot zot pe zis stoke. Eski ankor, ki ou pwennvi lo sa, zot landrwa stokaz an relasyon avek gouvernman di zour? Wi, me sa later i pour gouvernman. E zot pa ni pe pey lease, savedir zot in ganny storage, zot in ganny fasilite storage pour nanryen lo taxpayers. Akoz taxpayers ki'n fer sa konblaz. Me selman ozordi nou'n war ki anba administrasyon Herminie, sa proze Assomption in ganny the green light, and everything is going, e ozordi ou pa ti a krwar ti annan en problenm. Msye Francis, en keksoz sagrinan ki Dokter Herminie in touse dan son press conference, se ler in atak en brans gouvernman, se zidisyer. Kote ou krwar Dokter Herminie pe ale avek sa bann kalite larogans? Ou konnen, si nou get around the world, ler nou war en leader, en prezidan, ki atak en lot head of a branch, ki lakour, sef ziz, i montre nou, listwar i montre nou ki sa bann pei i bouz dan diktater. E Prezidan Herminie in dir sa dan son press conference. I dir li, si ti annan mazorite, ti pou sanz lalwa constitutional appointee, i ti pou fer li tousel kapab apwente lekel ki li i anvi apwente, konm ziz, konm bann lezot bann zofisye dan gouvernman. Be sa i montre nou, i en pattern ki pa pe anmenn nou demokrasi forward, i en pattern ki nou pe bouz dan mantalite one party state. Msye Francis, ankor e ankor, nou tann Prezidan Herminie avek son gouvernman pe kree bann board lenvestigasyon, enn par lao kanmarad, e se pa sa en lot zis manmoun pour buy time ziska eleksyon i arive? Ou konnen, ler ou pa anvi donn en desizyon, you kree bann board, apre ou hope ki Seselwa i bliye about it. Onorab pa en Travizory. I ti dir nou from day one ler i pou antre dan pouvwar i pou fer en Travizory. 6 mwan pli tar, Travizory ankor pe print millions. 6 mwan pli tar, Seselwa ek etranze bezwen kontinyen anpli sa for. Etranze bezwen kontinyen pey larzan pou antre dan Sesel. Nou koze ki Sesel i en visa free country, me selman tou etranze bezwen pey larzan pou antre dan nou pei. E touris i konplent. 6 mwan pli tar, Travizory ankor pe fer en kantite millions lo ledo Seselwa. Prezan, why ou pa'n arete? Eski sa million pe ganny diversify dan lot landrwa prezan? Msye Francis, donn nou en bird eye view lo kote Sesel pe ale anba parti US, silvouple. Ou konnen, nou pe war en very bad trends. Nou pe war en trend of authoritarian, kot en boug i anvi fer tou desizyon li menm, without consultation. Me selman sa i pa bon pour demokrasi, i pa bon pour Sesel, i pa bon pour US osi. Mwan, mon believe ki nou believe dan demokrasi, nou believe ki nou bezwen annan kominikasyon, nou bezwen share ideas, e nou bezwen annan economic prosperity. La ozordi nou annan sa lager ki dan larezyon, e ki bokou Seselwa pe soufer ek sa lager. Mwan, en kantite businessmen vin kot mwan, sirtou sa zafer loan moratorium. Prezidan in dir dan Lasanble ki in koz ek labank, me selman ozordi businessmen pa pe gannyen sa loan moratorium. Sa ve dir sa ki dir ek aksyon pa pe marse. Mwan, mon krwar Prezidan i bezwen tire sa lide si i annan pour li vin en diktater, i ti ganny elekte by lepep Seselwa, dan en demokrasi, annou kontinyen lo sa semen demokrasi. Frer Seselwa, nou dir mersi Msye Francis pour son antretyen. E alors, nou dir, annou kontinyen ekout bann nouvel, bann mesaz sorti kot SUM. E nou annan nou zournal ki apel Lavenir lo Facebook. Lir, e nou a kontinyen keep update avek sa ki SUM i annan pour dir. Mersi. Sa ti progranm par Seychelles United Movement, SUM. Aprezan i progranm par Seychelles People's National Movement, SPNM. Ser, frer, lepep Seselwa, byenveni pour en lot progranm SPNM pour sa mwan Me. Ankor en fwa, i fer mwan en gran plezir pour akeyir ou pour nou progranm. Ozordi dan nou progranm, nou pou kouver trwa size. Sa i senpleman nou analiz lo performans nouvo gouvernman anba direksyon Prezidan Herminie pandan sa 7 mwan. Parey ou konnen, SPNM, letan i byen, nou dir i byen, e letan i mal osi, nou dir i mal. E tanto dan progranm, nou pou fer egzakteman sa. Enn nou bann premye lobzervasyon, se ki i konmans annan en mankman konsiltasyon, espesyalman avek bann parti prenan, lo bann size ki konsern zot. En bann premye legzanp, se desizyon pour ferm lekol A-level lo Praslin, san konsiltasyon avek paran, san konsiltasyon avek sa lekol li menm, e menm san konsiltasyon avek MNA sa de distrik. Sa progranm, si ou mazin byen, ti ganny inisye avek lentansyon pour asire ki manrmay Praslin ek La Digue pa zanmen vin dezavantazye konpare avek manrmay Mahé letan zot pe fer A-level. E avek sa progranm, bokou paran ti'n eksprim serten soulazman akoz zot zanfan ti pros avek zot dan sa letan krisyel. Parey ou vwar, bokou paran ti dan sok, parey nou ti vwar lo sa reportaz lo SBC. An tou ti annan 33 etidyan ki gouvernman ti pe pey zot letid A-level. Konsey Minis i dir ki sa progranm i annan en kou anplis lo bidze gouvernman. Par egzanp, pour en etidyan al lekol letid A-level SALS, i kout 65 000 roupi par lannen, konpare avek Vijay International ki li i kout 103 000 roupi par lannen. Richard Bossy, Giovanna Hermitte ek Marie-France Hoareau, i trwa paran ki konsernen pour zot zanfan, in donn zot pwennvi e sizesyon. Mwan konman en paran, mon ti a sizere ki gouvernman i revwar sa desizyon ki in pran, ki sa bann zanfan i a kapab ganny menm sans ek bann etidyan lo Mahé, ki zot kapab sorti lekol, al dan lakour, annan sipor zot paran dan zot letid, annan internet free, zanfan, etidyan pa bezwen al kwi manze ler zot sorti lekol. Gouvernman in dir ki i kout en etidyan 65,000 roupi e international school 103,000 roupi. Ki paran ti ava kontan konnen si i osi in azout sa 36,000 roupi allowance ki pou donnen tou le lannen, e osi gete sa 6,000 e kek roupi ki zot pey donn tiket bato tou le mwan pour zanfan monte, e osi free bus fare. Konmsi ler ou azout tou sa bann keksoz, pour mwan ler mon gete, i kapab kout pli ser pour en zanfan lekol lo Mahé ki international school pe sarz bann paran lo Praslin. En lot legzanp ki nou ti vwar pase lo televizyon SBC, se de zour ki Vis Prezidan ti pe koz lo nouvo lalwa SBC. I ti eksplike klerman ki nouvo lalwa in fini ariv dan staz kot i pou pas devan Lasanble. E malerezman, san okenn konsiltasyon avek SBC, son board e menm CEO, parey nou vwar dan sa reportaz. CEO, nou pe tann bokou koze osi konsernan nouvo lalwa SBC. Eski i annan konsiltasyon ki'n fer ant gouvernman ek SBC konsernan bann nouvo lalwa? Malerezman, napa konsiltasyon ki'n annan avek SBC. E mon'n ganny konpran ki lalwa pou al devan Lasanble Nasyonal, i deza en Bill, e nou ti ekspekte ki ti ava annan en loportinite pour donn sa lantite ki li pe ganny afekte par sa lalwa, pour li donn son pwennvi lo la. E sa i domaz. Kan sa nouvo lalwa i ekspekte pare, i ekspekte gazete, e osi nou anvi konnen bann lalwa in ganny fer konsiltasyon avek SBC? Gouvernman li i prezant lalwa an relasyon avek son rol konman gouvernman. E souvandfwa nou koz lo sa size konsiltasyon. Mon krwar sa ki enportan se ki nou bezwen donn Lasanble Nasyonal loportinite pour li fer en deba lo sa lalwa. E la i ava pli gran konsiltasyon posib akoz i ava pas o gran piblik e tou dimoun i ava kapab fer en deba lo la. Fodre nou pa per deba. Fodre nou pa per en deba, fodre pa ki nou le met tou keksoz dan en pti trou, en kontrole pour dir, konsilte ek mwan avan ou ale ou fer en keksoz. Me si nou pas nou letan konsilte, nou pou ganny sa ki ou apel paralysis by analysis. Zanmen nou pou bouz ver en keksoz. Malerezman, nou konnen ki lalwa pou ganny anmennen par US e ki US li i annan mazorite dan Lasanble. E ki pou arive? Nenport lalwa, parey dan lepase nou'n vwar, menm si i pa bon, i pou pase, akoz zot annan mazorite, pe enport sa ki LDS i dir. Malerezman, nou konnen ki sa lalwa pe ganny pase pour adres serten keksoz ki parti US i konsernen avek SBC. SPNM i konsernen ki sa lalwa pe ganny pase avek lentansyon osi pour retir swa chairman, board e menm CEO SBC. Si SPNM pa korek, letan i ava prouve si nou byen oubyen mal. E rezon ki SPNM i dir sa, se ki Prezidan li menm dan son konferans lapres ki'n fer tou dernyerman, in dir ki bann apwentman ti tre politize. Alor, ki nou pe ekspekte? Dezyenm keksoz ki konsern nou, se lentansyon ki'n ganny verbalize par Prezidan Herminie konsernan lavenir politik Prezidan Ramkalawan. Prezidan Herminie ti eksprim son lentansyon dan en interview ki ti donnen le 28 Fevriye 2025, e sa interview ti pase lo zot paz YouTube parti US ki apel TV Laverite. Dan sa interview, Prezidan Herminie ti pe donn son lopinyon lo diskour SONA ki sa letan Prezidan Ramkalawan ti'n fer. Annou vwar ansanm. Pour nou annan linite dan Sesel, se fodre Msye Ramkalawan i sorti lo lasenn politik. Pa i nepli prezidan, me i sorti net lo lasenn politik. Akoz i vin o pouvwar pa zis kree divizyon. Rezon ki SPNM i konsernen, se ki nou santi sa ki en menas kont demokrasi e drwa sitwayen Seselwa, espesyalman Msye Ramkalawan, pour partisip dan politik Sesel. Partisipasyon dan politik Sesel i en drwa ki ganny donnen dan Konstitisyon e osi en drwa legal ki aplike pour tou sitwayen Seselwa, enkli ansyen Prezidan Ramkalawan. Konsern ki SPNM pe leve, se akoz pase parti US. Parti US in erit li en listwar ki nou konn tre byen ti pase dan TRNUC. Bokou sa bann lentansyon ti vin an bann aksyon. E bokou dimoun, espesyalman bann politisyen oubyen bann aktivis politik, in perdi lavi, ganny bate e menm disparet. SPNM pa oubliy tousala. Se pour sa rezon ki nou pe debout e denons sa lentansyon fortman. Nou krwar pour dir sa lentansyon i kapab anmenn bokou konplikasyon dan sa pei. E pa pou zanmen anmenn linite nasyonal, me okontrer, i kapab kree bokou dezord sivil dan sa nasyon. Se pour sa rezon ki nou pe demann Prezidan Herminie pour vreman konsider linite e lavenir sa nasyon an premye. Nou trwazyenm pwen ki nou anvi diskite, se lo size ek nou, pa ek nou. Sa i en size ki'n vreman fer bokou ditor dan lepase dan sa pei. Prezidan Herminie, letan ki ti dan lopozisyon, i ti kontinyelman dir ki lentansyon son parti se pour elimin ek nou pa ek nou. Parey mon'n dir a plizyer repriz, mon krwar ki enn nou bann pli gro problenm se lafason ki nou sosyete i polarize. Parey nou dir sa, politik. E i mon swe ki ler 2030 in arive, sa bann zafer ek nou pa ek nou, i ava'n fini dan Sesel. Pour bokou dimoun, enkli bokou nou dan parti SPNM, nou ganny bokou difikilte letan nou tann sa bann mo sorti dan son labous. Sa se akoz se menm parti ki'n erite ki i vreman larsitek ek nou pa ek nou. Nou konnen pour dir sa i en size serye e ozordi nou'n vwar malerezman ki depi letan parti US in vini, bokou dimoun i per koze e zot in dir klerman parey nou vwar la, ki dir zot per ganny viktimize. Nou'n vwar espesyalman dan kan LDS anba son bann progranm politik ki in fer. Prezidan Herminie in osi dir nou dan konferans lapres pour dir son parti pe travay lo sa ki i apel en Fair Administration Act ki pou ganny anmenn devan Lasanble tre byento. Dan ki okenn dimoun ki santi li viktimize, i kapab rod rekour avek sistenm lazistis. Malerezman nou santi pour dir deza gouvernman pou'n fini perdi detrwa son case. En bon legzanp se ki nou vwar, parey nou pou vwar dan sa interview, se ki Prezidan Herminie ti pe diskit e denons lapwentman Msye Bonnelame konman CEO IDC. I ti dir pour dir sa pozisyon ti ganny fer de fason politize e se Msye Lilione ki sipoze succeed Msye Savy. Annou vwar. Nou, nou ti konnen ki son lentansyon se apwent Cyril, irrespective. E nou osi konnen ki bann scores. Nou konnen lekel ki'n vot pour tel dimoun, lekel ki'n dir pour tel dimoun, e ki mannyer Msye Cyril in arive ganny plis pwen ki Msye Lilione. Me ki nou'n vwar ankor, en senaryo similer i devlope. Parey Msye Herminie ti pe diskit lo size ki board e menm Prezidan ti'n enterfer pour fer Msye Bonnelame ganny sa pozisyon, nou vwar en sitiasyon similer devlope avek mer lavil. Kot ou annan ou trwa lezot dimoun ki ti'n pas dan interview e zot sipoze nimero 1, nimero 2, nimero 3, me nou war en sitiasyon kot Prezidan Herminie li menm li in met son prop dimoun, menm si interview in ganny fer e menm si rekomandasyon ti dir diferaman. En lot legzanp se CEO SEYPEC. Rezon ki nou'n ganny donnen se ki sa madanm son proksimite avek lopozisyon ti tro pros e i ti kapab vann lanmes lo stratezi SEYPEC. Kestyon ki SPNM i demande se ki eski SEYPEC pa en parastatal? E SEYPEC dan lepase in kontinyelman atraver son rapor finansyel tou le lannen dir klerman son bann tranzaksyon e mon panse menm son stratezi dan en fason ou en lot ti sorti dan son rapor. Stratezi, en pozisyon, En lot term ki ou pe servi, me selman i ek nou pa ek nou akoz son msye i en manm lopozisyon. Nou dakor, nou konpran sa, nou, Msye Lapointe, nou konpran sa. Mon pa dakor avek ou. Mannyer nouvo CEO SEYPEC pou ganny swazir? Be CEO SEYPEC i pou ganny apwente by Prezidan as per section, as per PEMC Act, an konsiltasyon avek Minis Finans. Si ou pe dir Msye Adrian Mondon i trouv garson en ansyen minis dan gouvernman US, i napa akoz sa in zwe osi pour li vin swazir? Non, mon ti ganny plizyer non, non. Mon dir ou akoz. Ou kapab check son CV, ou pou war pour dir en dimoun kalifye. E board SEYPEC in aksepte? Board SEYPEC pe meet ozordi pour deside si pou aksepte pour apwent Msye Mondon. Ki swa board SEYPEC i annan? Board i kapab rezete, i kapab retourn kot ou, i dir pa aksepte, ouswa board i resign si zot pa anvi. Parey nou'n vwar dan sa interview, nou'n vwar osi pour dir Minis in dir en keksoz, ki nouvo lapwentman in fini ganny fer e in anmenn devan board pour apwent CEO e osi depite CEO. E Minis in menm dir si board pa le aksepte nominasyon sa de dimoun, zot pou bezwen resign. Ankor, keksoz i kler, sitiasyon se ek nou, pa ek nou. Ozordi, SPNM i debout ansanm avek sa bann dimoun e nou dir fortman ki sa sistenm i bezwen disparet. Tou dimoun i annan drwa pour li travay e tou dimoun i annan drwa pour li kapab manze e sonny son fanmir. Pour konklir, SPNM i ankouraz Prezidan avek son gouvernman. Enn, ou konsern i merit pour inifye sa nasyon. Mazinen ou'n ganny apeprè poursantaz 53%. Espesyalman pandan sa lokazyon 50 an lendepandans, nou fortman ankouraz ou pour revwar fason ki keksoz pe ganny fer. Tret tou dimoun parey, e SPNM i klanmen e dir nou anvi ki lazistis, drwa egal i vin pour tou dimoun. Mersi byen pour swiv nou progranm. Nou anvi ankouraz ou pour zwenn nou dan nou prosen progranm a lokazyon 50 an lendepandans Sesel. SPNM i sezi sa lokazyon pour swet ou en bonn fet lendepandans. Sa ti progranm par Seychelles People's National Movement, SPNM. Aprezan, i progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Byenveni ankor enn fwa pour en lot nou progranm politik. Sa mwan, nou pou abord en size ki tre sansib, e sa, se viktimizasyon. En mo ki nou pa'n tann nonm ditou pandan sa dernyen 5 an, me ki apre Oktob 2025, se sanmenm ki pe ronz lavi lepep Seselwa. E bokou dimoun pe pler dan silans. Nou ti'n ase plere, nou ti'n ase soufer, nou ti debout ansanm, stand strong, pour sov nou pei. 2020 ziska 2025, sa ki ti anvi koze, ti koze. Mwan, mon zenn, mwan. Mon annan zis 40 an, mon anvi travay, mwan. En viktimizasyon ki silans. E sa viktimizasyon ki silans, i en viktimizasyon ki tre danzere. I pa pe anmenn inifikasyon nou pep. Akoz nou'n sakrifye, zis pour ariv kot nou ete. Si nou les tonbe, nou pou tourn kot nou ti ete. Nalisa alor ti enn mon koleg dan 7enm Lasanble Nasyonal. E li osi, i pa'n ganny eparnye avek viktimizasyon anba gouvernans United Seychelles. Malgre ki sa nouvo gouvernman in pres lo enklisivite e ki personn pa pou perdi zot louvraz, ozordi Nadi i trouv li san en lanplwa akoz son afilyasyon politik. Ti ganny dir ki zot pe regard posibilite pour regard bann departman ki zot kapab transfer mwan ladan. E apre sa, mon'n ganny dir ki zot in rode, napa pozisyon. E byensir, mon'n kestyonn en pe, be ki bor, ki bann pozisyon, oubyen ki bann departman ki zot in regarde. Sa ki mon'n ganny dir, se ki zot in regard dan en departman, ti napa okenn larepons. E dan lot departman, in ganny dir napa pozisyon. Ki mannyer ou ti santi ou? Ou konnen, Kelly, sa i tris. I tris parski sa menm parti ki o pouvwar ozordi, dan zot kanpanny eleksyon, zot ti fer promes avek Seselwa. E mwan, mon Seselwa, mwan. Mon siporter LDS, me mon Seselwa. Ou'n dir ki pou napa ek nou pa avek nou ankor dan pei. Konpran? Ou'n vini, ou'n pres linite. Letan ou koz linite, ou pe dir mwan linite zis sa pti group dimoun ki'n donn ou sipor, me sa enn ki li pa siport ou, alor i ganny mete alekar. So, pour mwan sa, i montre ou klerman ki nou annan en group dimoun ozordi, zot pe ganny targete. Pa zis Nadi ki'n pas atraver sa leksperyans, i annan ankor bokou. Me pa zot tou ki annan sa kouraz pour vin devan e rakont zot soufrans. Seselwa in senpleman per pour koze. 2020 ziska 2025, sa ki ti anvi koze, ti koze. Sa ki ti desann tou le sanmdi, ti desann avek plakar, Teletubbies, napa, zot pa ti vin fer. Personn pa ti ganny pouse dan zot lanplwa. Nowadays, kot sa pei pe ale, pe al defonse. Nou, nou fer li akoz nou pou fer li. Kot nou war keksoz pe al mal, like it or not, nou, nou pou dir, nou letan in ariv ler pour nou koze. Akoz sa i pour lavenir nou zanfan, nou pe ale demen nou. Frer ek ser Seselwa, fodre pa zot per pour zot koze. Fodre pa zot per pour zot vin devan. Sesel i apel nou pei e pouvwar i dan nou lanmen. Akoz i kler ki sa gouvernman is not for the many, but for the few only, the selected few. Akoz nou'n sakrifye, nou'n sakrifye, nou'n sakrifye tro bokou. Viktimizasyon i vin dan diferan form, e enn pli prominan se dan landrwa travay. Bokou, malgre ki zot dan en lanplwa, zot war zot dan lensertitid akoz zot pa konnen ki demen pou anmennen. E bokou i ankor pe serse e pa pe ganny okenn larepons. Mon ti met mon kandida pour Lalyans Nouvo Sesel, Baie Lazare. Depi eleksyon in fini, mon war mon pe ganny viktimizasyon lo kote travay. Pa fasil, partou kot ou ale, mon laport i fermen. Mon fer diferan email, telefonnen tou lazournen, kot biro lanplwa, mon krwar mon anrezistre tou lazournen, mon call zot, mon ganny viktimizasyon partou. Mwan, mon en zenn mwan, mon annan mwan zis 40 an, mon anvi travay mwan. Mon pa anvi depan lo welfare, lo URS, mon anvi travay, mon annan leksperyans travay mwan. Aret viktimiz mwan. Ler ou anvoy en email pour en dimoun la, silvouple reponn, akoz mon war i difisil. Mon anvoy en email, ou pa zanmen reponn. Mon pe asize lo en dout, mon pe mazinen ki nou pou fer. Interview osi parey. Ou al interview, selman zot pa zanmen dir ou si ou ganny plas travay. I en pwen ki mon pe met konman en zenn. Ou pa zanmen dir mwan si mon gannyen, oubyen si mon pa'n kalifye, poukwa mon pa'n kalifye. Ou devret dir mwan, madanm, ou pa'n ganny kalifye pour tel, tel, akoz tel keksoz. Ou zis, mon al interview, interview, interview. Apre, i annan lot keksoz ankor ki mon pou met ankor en kou la. Mon pa ankor ganny plas travay mwan. Ou dir mwan, ou annan character certificate 250 roupi, ou annan porte paspor partou. Mon pa ankor ganny plas travay, selman ou pe dir mwan rod sa. Ki mannyer mon pou rod sa, mon napa larzan, mon pa ankor travay. Zot in dir koumsa zot pou get zenn, me selman mon pa war mon pe get nanryen. Mon annan fanmir, mon annan zanfan. Get nou, fer nou travay, nou kapab fer. Nou kapab fer Sesel marse. Dan kanpanny eleksyon, ti annan bokou zoli parol. Me ozordi, nou pe viv pour vwar ki sa ti zis bann promes vid pour anbet lepep Seselwa. Dan plas annan en pep ki ini, Sesel in vin en nasyon ki pli divize ki zanmen. Zot pa en gouvernman ki, menm si zot dir ouverteman zot anvi linite, mwan depi ler ki US in ganny eleksyon, mon pa'n war okenn linite, mon'n war zis zot, kot zot in anmas tou zot bann veteran, tou zot dimoun, e met tou bann dimoun ki pa siport zot, ki annan kalifikasyon, deor. Eski ozordi, letan ou dir mwan ou annan leker pour tou Seselwa? Pa mwan ki ti dir sa. Zot ki ti dir. Letan ou dir mwan pour dir tou Seselwa pou ganny trete egal. Tou Seselwa. Mon napa en paspor Ameriken, mwan. Mon annan en paspor, en idantite Seselwa. Sa kalite viktimizasyon ki pe arive Sesel, i en viktimizasyon ki silans. E sa viktimizasyon ki silans, i en viktimizasyon ki tre danzere. I pa pe anmenn inifikasyon nou pep. Nou pep i vin pli divize, nou pep i vin pli konfize, nou pep i vin pli politize. Sesel, o mon lavi, ou larm pe koule, ou leker i tris, ou zenes i ater, i pa kapab grandi, akoz tou son lespwar in fini perdi. Sesel, mon pov leker, ou'n fatige, palpit tro anmer, ou anvi leve, regard lwen lo lanmer, war nouvo soley pe anons nou boner. Ansanm nou United Seychelles, Parti Lepep, SPPF, SPUP, pa'n zanmen sanze. Ou kapab repenn en loto. Me si ou pa sanz masin, sa loto i menm transpor li. I soon repenn. Mon pa anvi sarkastik, me selman i tris ki bokou dimoun pa'n ekout atantiv letan parti United Seychelles in koze. In dir ou zot prensip i reste. I reflekte bokou bann prensip Msye René. Akoz 60 an pli tar, son bann prensip i reste relevan. Dimoun i rekonmans viv dan en pei kot zot per pour zot koze, kot zot per pour eksprim zot, kot ou a krwar akoz zot in fer en swa, serten zot i bezwen reste silans. E ozordi, dan gouvernman, mon kapab dir avek ou ki ou annan dimoun i al travay avek lensertitid. Zot per. Zot bezwen veye ki zot dir. Nou pou montre li laraz SPPF, Lepep, United Seychelles, solda, solda René. Sa bann dimoun pa dimoun pour trust zot. Guys, e sa bann, mwan mon lans en lapel pour sa bann zenn ki 2030, zot pou bann first time voters, think twice. En minit, ou met larzan dan zot pos. Zot pou vin ris. Zot pou reisi. Zot pou vin milyonner. So sad, i fer mon lapenn. Asize reflesir. Aret les zot ganny anbete. Aret les zot ganny servi avek sa sistenm ki la, la, la. Akoz demen zot pou regrete. Zot pou regrete demen. So sad. Zot sifok dimoun an zeneral, kot zot pe swiv dimoun, kot even zot pe get ou mouvman partou kot ou pe ale, zis akoz ou pa siport zot. Annou zis annan lespwar ki en zour nou ava libere. Ozordi, mon anvi remind avek zot ki Sesel i pour tou Seselwa. Be ou sa US ki pe soufer, manman ki pe soufer ou. OK? Vi ki ou'n vot pour Patrick ou. Vini, vin, vin, vin voice out. Vin voice out. Vini, vin voice out. Pa bezwen kanmi ou akoz ou ki ti donn lanmen pour bouli deor la. I ou letan pour koze la. Koze ek ou prezidan, koze ek ou VP. Annou ouver nou lizye zot. Annou tir bann delo dan nou lizye, Seselwa. One love, Seychelles. Viktimizasyon i sanmenm sa pli gran krim ki en gouvernman i kapab komet kont son pep. Ozordi mon santi sa viktimizasyon ki pe pase e mon osi partaz sa soufrans ki bokou nou bann Seselwa in eksperyanse. Viktimizasyon i pran tou ou drwa. I pran tou sa ki ou pei i devret kapab ofer ou e i fer ou vreman vin en nanryen ditou. Seselwa, nou pa pou kapab les viktimizasyon kontinyen anvair nou pei. Ansanm, annou kontinyen lite pour elimin viktimizasyon, pour ki Sesel, ankor enn fwa, i kapab vin en pei pour ou, pour mwan e pour nou tou. Mon bann frer ek ser, apre sa bann temwannyaz ki nou fek antann, i kler ki sa mo viktimizasyon i pa zis en mo, me i en realite. Bokou dimoun pe soufer, bokou larm pe verse. Eski zot pou kontinyen trust sa process? Eski zot anvi war nou bann frer ek ser Seselwa pe kontinyelman soufer anba gouvernans United Seychelles? Parey mon'n dir, pouvwar i dan nou lanmen. Sesel i nou pei e ansanm nou kapab sov li. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Sa ti progranm Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Aprezan i progranm par Parti Laliberte, IBT. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, laliberte remet lespwar dan nou. Frer, ser Seselwa, resaman nou ti fer en forum lo 19 zwazo. Nou ti koz bokou lo ki mannyer 19 zwazo i devret pe ganny anmase, ki mannyer i devret pe ganny vann pli bon marse, ki mannyer i devret pe ganny package, et cetera. La nou'n tande ki gouvernman in anonse ki 19 zwazo pou anmas zis lo en zil, zis lo Cosmoledo, maximum 350 000 pour sa sezon. E an plis ki sa, fodre ou anvoy en email pour ou nobou ganny en 19 zwazo. Alor, nou pe demande tou sa bann dimoun ki annan 70 an, 80 an, 90 an, 100 an, ki pa servi email, ki pa servi internet, zot pa pou manz 19 zwazo? Alor, nou envit Msye Padayachy pour donn nou son lopinyon lo sa zafer 19 zwazo. OK, mersi pour donn mwan parol. I vreman dezapwentan ler ou ekoute ki IDC in dir dan nouvel. Pandan 5 an, dimoun pa'n manz dizef zwazo. E mon konnen tou dimoun pe ekspekte, akoz i en delikasi, dizef zwazo, pe ekspekte pour manze. E nou, nou ti pe dir, i devret pli bon marse ki dizef poul. Me la ki zot in fer, mon krwar i de fwa pli ser ki dizef poul. Anler nou demann nou lekor, kote sa cost i vini. Me ki pli pa korek ankor, se pa tou dimoun ki pou manz dizef zwazo. Akoz la pour ou manz dizef zwazo, ou bezwen anvoy email kot IDC. E what about bann dimoun ki pa ganny sans anvoy email? What about bann laboutik? I dir ou pour dir, IDC i dir ou i pa pe vann ek laboutik. Nou pa vin koz pour laboutik, nou. Nou vin koz pour Seselwa. Seselwa i bezwen ganny access ek dizef zwazo. Si ou pa met li dan laboutik, koman i pou ganny access? La ou dir pour dir, zot in dir pour dir Praslin ek La Digue zot pa pou anvoye. OK? Pa abitye anvoye. Be si ou ti abitye anvoye dan laboutik, Praslin ek La Digue ti a gannyen dan laboutik, Seselwa ti a ganny access avek. Be la ki pe arive la? Zis en serten dimoun ki pou manz dizef zwazo? Wi, mon pou manze, mon. Mon pou anvoy en email, mon annan fasilite. Be what about sa bann lezot dimoun? Mon rapel mwan, lontan nou ti ankor pti, ler ou pou al aste dizef zwazo, ou al ek en pti bol, ou aste ou petet en tray. What about sa bann dimoun ki pa afford pour aste en karton dizef zwazo, i bezwen aste 10 dizef zwazo, i le aste en tray. I pa pou manz dizef zwazo? Sa mon kestyon ki mon pe demande avek lotorite. Msye Dogley, letan nou regarde, zot in dir lanvironnman in donn zot, IDC ki'n fer sa statement. Napa personn kot Minister Lanvironnman ki annan sa kouraz pour sorti pour vin fer en statement. 350 000 maximum dizef pour anmase. Alright? Eski lanvironnman ki'n donn sa, oubyen ICS ki annan bann direkter, ki annan bann lentere lo sa bann zil? Ki ou panse? Ler ou gete pour lefe ki okenn sa bann lorganizasyon ki annan lotorite kontrol lafonn avek nou flora, i paret mwan ki IDC ki'n donn sa otorizasyon. Akoz, parey ou dir, personn pa'n vin devan kot IDC, kot Minister Lanvironnman, ouswa SIF. Nou, nou krwar pour dir si ti pou met en kota, se ti en keksoz ki ti'n devret ganny dir depi avan. Or, si lanvironnman prezan ki'n war pour dir dapre son resers, nou kapab donn zis sa, zot ti'n kapab vin fran zot menm lo televizyon, vin eksplike akoz nou pe anmas sa pti gin. Akoz ler IDC pe donn nou sa lenformasyon, nou pa konnen si IDC pe fer sa pour zis zot profi pour zot, or zot pe swazir dimoun pour fer sa. Akoz son sistenm distribisyon pa bon, e son fason pour order osi, i konplike pour pti Seselwa ordiner. Msye Jean-Baptiste, dizef zwazo, ou a dir pe vin eksklisiv pour en pti group dimoun, i parey, pe vin parey lor, en? Ki ou panse? Mwan, ki mon panse, in deza fini vin lor. Tan ou get li, in fini vin lor. Zis parey mon war lo televizyon, sa madanm, sa garson, i dir pour dir sa madanm i annan leksperyans dan vann dizef. Me ler mon get li, mon pa war li annan leksperyans dan vann dizef. Enn. Si ti annan leksperyans dan vann dizef, i ti a war pour dir malere pa pou zanmen manz dizef. De. Mwan, sa ki mwan mon pe dir, dizef zwazo, 6 roupi, i tro ser. Ler ou pe pran sa kont a 350 000 dizef zwazo kot ou pe anmase, times by 6, i fer zot 2 100 000 roupi lo malere. Non, be akoz pa ti fer li 4 roupi? 4 roupi a dimoun ti ava annan pour kapab manze. E dizef zwazo in deza pli ser ki dizef poul. E sa pour zwazo li menm li, i migratwar, i vini, i al lo lanmer, i manz sa pti sardin, i vini i ponn. Poul ou aste pelet ou pa donn li. Be ou le dir mwan, 4 roupi pa kapab fer? Parey Philip in fer sorti, sa zwazo, nou pa nouri li nou. Poul nou nouri li, nou nouri zot. Be ou le dir mwan, be kote sa cost i vini? Ou le dir mwan cost pour anmas sa dizef zwazo, e transportation, avek labour pour anmas dizef zwazo, se tou sa cost ki vin 2 milyon roupi pour anmas 350 000 dizef. Be dan ki zot pe anmenn dizef? Dan helicopter, dan en special flight, dan bato, kwa? Eksplik nou zot, silvouple. Eski ou krwar i zistifye sa ki gouvernman in fer? E an plis, eski gouvernman i konnen ki in fer oubyen i pe ganny kontrole par en lot antite? Bon kestyon ki ou'n demande. Gouvernman, eski ou ki pe run IDC, ou ki pe oversee IDC, oubyen IDC i endepandan, i fer sa ki i le? Bon, nou a terminen, Msye Jean-Baptiste. Pour dir pep Seselwa ek sa gouvernman, mwan mon krwar, annou vin fairness. Si nou vreman kontan nou pep, annou vin en pe fairness. Get nou pep byen. Akoz menm laport ki sa enn ti fermen, ankor dan 5 an, li osi son laport i a fermen. Totalman dakor. Msye Padayachy, ou le met en dernyen pwen? Wi, definitivman, mon pou dir ek sa gouvernman, ankor dan 4 an, pou annan eleksyon. 4 an, 2, 3 mwan. Alor, eski zot pou anvoy email kot dimoun pour dimoun vin vote? Dimoun La Digue, dimoun Praslin pou ganny anvoy email? Si zot pe zwe lo email, ou konpran mwan, dimoun pou dir, be anvoy mwan email, mon a vin vot lo email, ou konpran mwan? Akoz fodre zot realize ki dimoun ki'n vot pour zot, pour zot ariv la ozordi. Right? E nou, nou pe lager pour sa bann dimoun. Alor, mon pe demann sa gouvernman, silvouple, met en lord ek IDC. Silvouple, met en lord ek IDC, akoz si zot pa pe mete, zot downfall i lanmenm la. Dimoun i ankoler avek sa pti kantite dizef ki zot pe donnen. Efektivman, zot pe donn ou apepre trwa, kat dizef par personn. Right? E letan ou tir bann lotel ladan ki zot osi zot aste an gro. So, napa bokou pour partaze avek pep Seselwa. So, i annan lakoler la deor, e mon demande, nou demann Dokter Patrick Herminie konman Prezidan pour enterfer, pour gete egzakteman ki pe arive. Akoz sa bann lord ki zot dir lanvironnman in donnen, napa personn kot lanvironnman ki'n vin debout pour eksplik nou akoz sa lord. E nou krwar pour dir sa bann lord pe ganny donnen par bann dimoun par deryer, bann dimoun ki annan bann lentere par deryer, e zot pe kasyet deryer lanvironnman. Alor, mersi pour ekout nou, e a la prosenn fwa. Ralye pour laliberte, met lanmen ansanm pour laliberte. Annou danse pour laliberte, laliberte remet lespwar dan. Sa ti progranm par Parti Laliberte, IBT. Aprezan, i progranm par United Seychelles, US. Trust the process, nou frer ek ser a viv ere. Trust the process, en sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process. 7 mwan pase, lepep Seselwa ti fer en swa kler, par vot pour leadership, stabilite e aksyon. Dan en letan kot lemonn pe kontinyen fer fas avek lensertitid koze par konfli mondyal, bann pri marsandiz ki pe kontinyen monte e enstabilite ekonomik lye avek kriz lager dan rezyon Golf, Sesel in swazir linite ek progre. Ozordi, anba direksyon United Seychelles e Dokter Patrick Herminie alatet nou pei, nasyon Seselwa i kontinyen bouz devan avek determinasyon. Malgre tou sa bann defi enternasyonal, gouvernman in konsantre lo proteksyon bann fanmir, soulaz sa ki pli vilnerab, soutenir lendistri lapes, amelyor lozman e ranforsi byennet sosyal. Pandan son kanpanny, Prezidan ti promet ki pandan son premye 100 zour, i pou annan serten keksoz ki pou met an plas. E lamazorite sa bann keksoz in deza fini ganny realize. Sel keksoz ki mon kapab dir, se ki petet, wi, nou kapab ganny en pti pe retar aprezan, lefe ki annan bann enprevi. Me selman, avek en Prezidan ki pe prevwar tou sa ki i krwar i meyer pour nou, i pe fer son mye pour nou, so far, nou napa okenn problenm. Parti United Seychelles e son nouvo gouvernman i annan en sel vizyon, amelyor lavi sak Seselwa. Okour sa premye kar son manda, gouvernman in konsantre son zefor pour ranforsi sekter sosyal e soutenir bann fanmir ki pli vilnerab. Pandan sa 6 mwan depi ler Prezidan in pran pei, i a pe byen progrese, e i a pe byen fer, e i pou fer plis ankor. E menm plis ki LDS ti la pandan 5 an. En paran pa ti kapab ganny en dizef pour donn son zanfan pour al lekol dan bomaten. Dizef ti vann 7 roupi, 5 roupi, 8 roupi. Me get la, kanmenm nou dan sa kriz, Dizef pe vann 2 roupi 50, e en paran i kapab aste pour met dan bwat son zanfan pour al lekol dan bomaten. E menm, mon kontan, Prezidan in promet nou ki pou donn nou nou sekirite sosyal pandan 63 an. E mon fyer, mon kontan mon'n ganny mon pti sekirite sosyal, e mon trust the process. Avek United Seychelles, personn pa pe perdi. E fanmir Seselwa pe konmans viv pli soulaze, konpare avek sa 5 an ki Sesel ti anba LDS. Tou sa ki ti annan dan zot manifesto, ti met par kote. Zot ti kontre, zot ti promet Seselwa larzan, me zot ti vini, zot ti tir tou larzan dan pos Seselwa. Zot ti menm pres pour pran nou portfey, koup nou pos pour al avek. I enportan pour note ki ler gouvernman ti vin o pouvwar, premye keksoz ki nou ti fer, se met an plas oubyen an aksyon bann promes ki nou ti fer dan nou manifesto. Tel konman laz sekirite sosyal ki'n desann e ogmantasyon dan sekirite sosyal, kart STC, lasistans pour daycare e bokou ankor. Tou sa bann aksyon in prepar nou pep pour nou kapab fer fas avek sa bann sitiasyon ki nou pe war pe arive dan lemonn. From sa 7 mwan ki'n konmanse o pouvwar, mon war i annan bokou keksoz pozitif ki'n fer, i annan bokou keksoz ki vreman lepep Seselwa i santi pour dir opre sa 5 an pase, avek sa premye 7 mwan, ou war sa relief ki'n arive dan lavi pep Seselwa. Akoz i annan bokou keksoz ki gouvernman in dir, e zot pe vreman delivre lo sa ki zot in dir. Nou'n akonpli preski tou bann keksoz ki nou ti dir nou pou fer dan premye 100 zour, dezyenm mwan saler, lasekirite sosyal in desann, nou long service allowance e plizyer lezot keksoz ankor. E mon krwar ozordi tou Seselwa i konnen e tou Seselwa i apresye sa ki nou'n fer. E Zanvye, Fevriye sa lannen, premye fwa nou lekonomi ti pe fer sitan byen. Tourizm ti an plis par 10% konpare avek lannen pase e konpare avek lannen 2019. I kler ki nou ti pe al lo en lannen pli bon dan domenn tourizm e performans ekonomik ki zanmen nou'n deza annan dan nou listwar. Me malerezman, in vin sa lager dan Mwayen Oryan, dan Gulf la, e sa in afekte nou dan plizyer fason. Premyerman, lo nonm tourizm ki'n desann par preski 40%, si ou kapab mazinen ki son lenpak lo lekonomi, reveni tourizm osi in desann en kantite. Mon anvi dir larzan ki nou pe gannyen avek bann touris, e ki fer ki larzan pour nou depanse osi in redwir. Difikilte pour anmenn komodite dan pei, e parfwa ler ou anmennen, i kout bokou pli ser akoz kou bato, kou container, tou sa bann keksoz in monte. E pri benzin, ki ti, mon krwar, dan 60 e kek dolar en barik avan lager konmanse, ki'n ariv preski 126 dan son pik. Plis ki double. So, lo en kantite pei dan lemonn, pour ou kapab konpran ki mannyer nou, nou'n kapab performen, sa i annan plizyer lenpak serye. Madagascar ozordi i annan en state of emergency akoz zisteman sa problenm fuel. Indonesia, i annan rasyon, i annan bokou pei ki koumsa. Lerop, Langleter, i annan en lenflasyon terib. Ozordi, en lit benzin Langleter preski 32 roupi. E nou, nou'n pran serten mezir pour soften sa bann lenpak lo nou pep. Premyerman, nou'n rod bann landrwa alternativ pour nou fer vini bann komodite pour ki son pri pa vin egzorbitan. In mont en pe, me omwen pa vin egzorbitan. Pri fuel, si nou ti pou met li son vre pri, i ti pou 33 roupi en lit. Me selman nou, nou ankor pe tenir li lo 23 roupi pour le moman. E sa se akoz nou pe fer sa pour nou pep. E fodre nou apresye ki pou kout nou pei, me nou ankor pe manevre. Nou pep i ankor pe manze, nou pep i ankor pe sanze, nou pep i ankor pe travel. Mon pa pe dir ki si sitiasyon i kontinyen parey, nou pa pou pran bann mezir pli strik, pli sever. Me nou lekonomi i ase solid, me frazil. E mon krwar ki an zeneral, listwar pou ziz nou konman en gouvernman ki perform tre byen pandan sa kriz e ki'n met an plas tou bann proteksyon neseser pour fer sir ki son pep i pa soufer an ekse. Sekirite alimanter i reste pli gran size enportan pour gouvernman. Rekonnet lenportans bann peser e lekonomi ble, ensi ki bann agrikilter, gouvernman in vitman rantre pour soulaz bann peser artizanal e bann prodikter agrikol ki zot osi pa pe ganny eparnye avek bann lefe lager dan Golf. Nou'n fer serten laranzman avek bann, sa ki nou apel bann processors dan sekter lapes pour kapab aste bann pwason avek bann diferan peser, diferan bato, lakonpannyen, e apre zot process e vann avek STC. So, i annan en lagreman ki'n sinyen par bann processors avek STC, kot zot kapab aste bann pwason peser, process li e vann STC, e ki STC kapab gard bann stok an ka i annan en sok en pe pli difisil ki sa enn ki nou pe pas ladan, e pour ki kapab STC kree sa buffer, si ou le, sekirite alimanter pour pei. An se ki konsern sekter lagrikiltir, STC osi in siny serten kontra avek serten fermye, sirtou prodiksyon poul, pour kapab reviv sekter prodiksyon poul lavyann Sesel, kot nou konnen in tonm en kantite apre ki gouvernman oparavan ti tir bann soutyen ki ti annan pour bann fermye, sirtou atraver manze zannimo. E nou, nou le relev sa, i annan bann demars ki nou pe fer, tre byento nou pou fer serten lanons, kot nou pou met bann sipor adisyonnel pour bann fermye dan sekter prodiksyon zannimo. Pour laplipar sitwayen, akse avek lozman desan e afordab i reprezant dinyite, stabilite e sekirite. Misyon United Seychelles i senp: konstri bann kominote ki pli for e kree en lavenir meyer pour sak fanmir Seselwa. Premye keksoz gouvernman in fer, se in restriktir bann prosedir an plas pour fer sir pour dir si en dimoun i fer en laplikasyon pour en lozman, nou konnen ki kalite lozman i kapab kalifye pour li gannyen. Dezyenmman, nou'n met an plas en striktir monitoring pour nou fer sir ki nou bann proze ki ti ankour e bann proze ki bezwen konmanse, in fini konmanse, pour ki nou annan pli bon egzekisyon bidze an se ki konsern bidze lozman. E i annan plizyer proze ki'n konmanse e ki sipoze fini swa lafen lannen, swa fini lafen lannen prosenn. An menm tan, nou'n travay pour nou met an plas en progranm pli larz pour devlopman lakaz, e sa pou ganny fer Ile Aurore. E piblik ava konstate ki nou'n fini konmans travay pour met teren pare, kot pou annan plizyer proze ki pou devlope Ile Aurore. Nou'n ganny serten retar avek sa kriz dan Golf, kot Chemol ki ti sipoze vini pour travay lo proze konblaz, in ganny en pe retar, me sa pou arive tre byento, i pou konmanse. E avek sa, nou pou ganny posibilite an servan materyo pour nou fer travay ki bezwen ganny fer lo Ile Aurore, pour nou kapab konmans bann proze lakaz lo Ile Aurore ki ava ed plis fanmir. Alors, nou progranm se delivre 2500 lakaz. E nou reste on track pour delivre sa progranm, malgre nou annan sa kriz dan Golf, avek bon planifikasyon e restriktirasyon nou bann prosedir an plas, nou'n kapab fer sir pour dir larzan ki nou ti met a dispozisyon nou bann proze ki an egzistan, sa bann nou pe kapab konplete. E la nou pe travay aktivman pour rod lezot morso teren pour nou kapab fer lezot proze. E pa zis lakaz, me osi met later a dispozisyon manm piblik. Fodre note, par rapor a rate delivery ki nou pe annan pandan sa premye 7 mwan, i bokou plis ki nou annan pandan sa dernyen 5 an. E sa i akoz nou pe met plis lanfaz lo lefikasite e asire ki ler nou pe fer dimoun fer en laplikasyon pour en lakaz, nou kapab dir li dan en fason ase realistik kan ki i ekspekte ganny asiste avek en lakaz. Dan zis 7 mwan, Sesel in temwanny aksyon, rezilyans e progre. Malgre tou bann propagann lopozisyon, nouvo gouvernman i reste konsantre lo son manda, delivre e travay pour lepep Seselwa. Lopozisyon pou toultan swete ki nou pa reisi. Akoz pour zot, sa i le sel fason pour zot kapab ganny pouvwar 2030. I pa zis zot swete lager i kontinyen, me Aeroflot in aret vini, zot fer gro selebrasyon lo la. Aeroflot pa vin Sesel ki vedir mwens touris i vin Sesel, mwens larzan pour Sesel, me zot, zot pa enterese avek sa zot. Zot, zot pli enterese ki sa pou anmar lanmen gouvernman US, e i a fer li fasil pour zot vin o pouvwar 2030. Pouvwar, laswaf pouvwar. Zot pa pe ofer lepep Seselwa nanryen an term prensip, an term polisi. Ler nou, nou ti konmanse, nou ti konmans dir nou pou get sa 13enm mwan saler, nou en parti travayer, ki nou, nou pou fer sir zot ganny long service allowance, ki nou fer redwir laz sekirite sosyal. Nou ti lager pandan 5 an lo prensip ki bokou nou pe enplimante ozordi, e i annan ankor lenerzi, plis ankor ki pou pran nou plis letan, me nou pou fer li. Me lopozisyon non. I pe zis swet nou maler, me mwan mon le reasir lepep Seselwa ki sa pa pou arive. Enn, sa lager i pou bezwen fini to ou tar, E dezyenmman, nou'n pozisyonn nou ozordi pour nou fer pli byen e rebound de fason tre for ler tou keksoz in vin oke. Par egzanp, par 2028, nou pou annan nou prop laliny aeryen ki al Lerop. Tou le neseser in fini ganny fer. Nou pou konmans avek de avyon nef ki pou fer long haul. Fuel, nou pe pozisyonn nou ki nou pou kapab aste sa bann pri relativman bon marse avek pei zanmi. Manze, nou'n siny kontra avek konpannyen enternasyonal pour nou kapab ganny manze a en pri bokou pli bon marse ki ete la. Sa lager dan Mwayen Oryan i arete. E napa bar Sesel. Envestiser pe vin par grap isi. Mwan, mon ava dir ou, alafen 5 an, pou al dan 10 an, US nou pa ankor la. E Sesel pou en nouvo Sesel. Trust the process, nou frer ek ser a viv ere. Trust the process, en sel Sesel, en sel nasyon. Trust the process. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Sa ti progranm parti politik ki'n pas dan lord swivan: Seychelles United Movement, SUM, Seychelles People's National Movement, SPNM, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Parti Laliberte, IBT, United Seychelles, US.